Seguimos con más clases de guaraní. Escuchen y tomen nota. ¿Tienes miedo? Ndekyhyje? Ndekyhyje? Sí, tengo miedo. Heẽ, chekyhyje. Heẽ, chekyhyje. No, no tengo miedo. Nahániri, ndachekyhyjéi. Nahániri, ndachekyhyjéi. ¿Tienes frío? Nde ro'y, nde ro'y, nde ro'y. Sí, tengo frío. Heẽ, che ro'y, ro'y. No, no tengo frío. Nahániri, ndachero'ýi. Nahániri, ndachero'ýi. ¿Tienes plata? Ereko pirapire. Ereko pirapire. Aguyjépe ndéve, che avy'aiterei ambo'ehaguére guarani, tapehasa porãite.